Преблажен и невидим, мир Егоже воссылающих гробу, Господеви помолимся. Ради вовеки видевши смерть любезно мене целуйте, друзии любимии, знаем еси повременное существо, бывшествую, не требствому ни друга, ни ближняго, ни иное земным, де моление творяще, память совершайте ми, яко да упокоит Господь дух мой. Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аще уповающих на Тя, Мати незнаходима от солнца, Богородительнице Пречистая, испроси молитвами у преблагого Бога. Отче Мардарий. Ходи сюда, ходи сюда. И помысли сотвори на суде Твоем, и помышление прегрешение презрем, яко милосерд помилуй, от всякого греха просим, Твоему предстоянию сподоби, и услыши зовуща, Владыко Христе, не посрами Своим пришествием раба Твоего. Шуряну, Шуряну, Шуряну. Все, все, все. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о оставлении согрешений, иже блаженней памяти представльшегося рабу Божию, брату нашему, иноку Патрикию, ему же и погребение творим. Господи, помилуй. Бог простити ему всякое согрешение, вольное и невольное, Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко да Господь Бог наш учини душу его вместе светле, вместе злачне, вместе покойне недых Авраама, Исаака и Иакова, Господу помолимся. Господи, помилуй. Милость Божию, Царство Небесное, оставление грехов и спаси.